Kas sellel hinnarallil on mingisugust lõppu näha või paneme ikka sama hooga edasi? See ühe ettevõtte esindaja ütles hästi, et meil on rahvusvaheline ettevõtte, meil raha on, me elame selle kõik üle. Kust seda kokkuhoidu leitakse või millest see üldse kogu see asi koosneb? Tere, head kuulajad! Energiakool alustab ning nii nagu nimigi ütleb, siis tõesti võtame taaskord ühe teema siin Energiakoolis puust ja punaseks lahti. Arutleme selle üle, et miks miski on nii nagu ta on ja seda taaskord täna kütuse teemadel. Mina olen Brent Pere ja mul on täna hea meel stuudios tervitada Alexela juhatuse liiget Tarmo Kärsna. Tervist! Tervist! No need kütuse hinnad on nüüd siin juba päris pikalt, paar kuud siin novembri lõpus, kui me räägime, üles-alla käinud. Kas sellel hinnarallil on mingisugust lõppu näha või paneme ikka sama hooga edasi? No ma arvan, see on päris hea nagu väljend, et ralli, et tavaliselt teised ajakirjanikud ütlevad sõda selle kohta, mis praegu toimub. Aga jah, ja üks mul hea doktor ütles selle kohta, kui ta vaatas neid hinnana kõverad, ütles, et kui südamearst seda vaataks, siis ütleks, et tegemist on väga haige inimesega. Aga ma arvan, et et millal see lõpeb, et mina ei oska seda öelda. Et kui nüüd võtta seda kinni, mida siis suurem enamus ajakirjanik ütleb, et on sõda, siis sõda nagu tavaliselt on see, et keegi seda alustab ja sõjad kipuvad lõppema või lõppevad siis, kui kahel võimalusel ehk et üks on alustaja saab aru ehk et tema eesmärgi saavutamine võimatu või siis teine on see, et oma eesmärgi nagu saavutab ja siis tihti need sõjad lõppevad sama äkki, kui nad hakkasid ehk et aga millal see praegune olukord peaks siis normaliseeruma, väga raske öelda. Selle teise variandi puhul ma saan aru, et tähendaks see siis sellist vallutust, et keegi tuleb omadega siis kuskilt välja ajada. Ütleme, et need majanduses need sõjad ju hakkavad ikkagi sellest, et keegi soovib oma turuosa parandada. Et me võime rääkida, et on siis, et kas kasumit või kliendibaasi, aga tegelikult me räägime turuosast. Ja kas siis turuosa on käes ja tõesti on ka Eestis näited, et kui need erinevad hinnasõjad on teistes nagu jaekaubandussektoris olnud, et tihti see lõpeb sellega, et konkurents jääb väiksemaks, et väiksemad siis ettevõtted panevad lihtsalt pillid kokku ja lahkuvad turu pealt, et see on see. Võib ka öelda, et on nagu kergelt töös nagu kurnamissõda. Millest see hinna siis sõda, ralli või mis iganes muu asi siis öelda sõltub, et kust seda kokkuhoidu leitakse või millest see üldse kogu see asi koosneb? Eks nagu iga ettevõte, ma arvan, kes on targalt majandab, on kogunud omal ka reserve. Ehk et me oleme näinud, kui Eestis neid majanduskriise siin viimasel ajal päris palju, ehk et need on vaja üle elada ja tuleb need majanduskriis ka tulevikus. Ehk et igal ettevõttel, kes on hästi toimetanud, on reservid ja eks täna ma arvan, kõik, kes siin turul toimetavad, elavad reservidest. Aga eks nii nagu meil inimestel, nagu meil on sahver, et ja toitume ainult sahvris olevast, siis üks hetk sahver saab otsa ja siis on küsimus see, et kuidas edasi jätkata. Aga loomulikult ma arvan, et selline sõda, kui niimoodi nimetada, et paneb kõik ettevõtteid väga kriitiliselt üle vaatama oma sisemisi protsesse, et kui efektiivselt me toimetame, kust on võimalik kulusid kokku hoida, teha efektiivsem mingid tegevusi, et ma arvan, ka see pool kindlasti on positiivne, et hoiab meid nagu niisuguses traksis. Ma saan aru, et see on ikkagi miljoneid juba ettevõtetele siin maksma läinud, et see ei ole enam naljaasi. Kui paljud on võrreld neid hindu, mis olid siis augustis ja siis septembris meil tanklates otsa vaatasid, siis ma arvan, et kuulaja, ma ei hakka nagu kuulajad eest tööd ära tegema, aga et kui Eestis keskmiselt müüakse ühes kuus üle 70 miljoni liitri kütust. Ja kui siis võrreldi neid hindu augusti ja septembri puhul ehk et hinnad tihti erinesid seal 10 kuni siis pea 20 senti, et siis ma arvan, kuulaja võib ise teha arvutuse ehk et mis olid need summad, mida turg ära andis. Ma saan aru, et vähemalt riik on väga õnnelik, et siin transiitautod tulid ja tankisid Eestis pigem, et olid siin head soodsad hinnad. Siin on teine põhjus. See selle hinnasõjaga ei olekski, et transiit tuli juba Eestisse selle aasta jaanuaris ja põhjuseks oli hästi kummaline otsus Leedu valitsuse poole pealt, kes tõstis väga jõuliselt aktsiisi ja rakendas ka kütustele CO2 makse, ehk et millega siis täna on tõesti Leedus on Baltikumi kõige kõrgemad kütusehinnad.
rääkides meie siis Leedu kolleegidega ehk et nad tõesti tunnistavad ehk et seal kütuse müük on 10–15% kukkunud ehk et tõesti nägime meie siin alkoholi puhul, kuidas siis sõideti siis Lätti on ju siis sama täna ka Leedu vedajatega, kuna transpordisektor on Leedus üks suurimaid, et siis tangitakse Eestis, kus on kõige odavam ehk et paagid siit täis ja siis kodu poole ehk et ja järgmine tankimine on Poolas, kus on järgmine odav hind ehk et Leedus seda peatust ei tehta kahjuks. Aga vähemalt siis hea vabandus on ka selle osas tuua, et näete, sellest hinnarallist on Eesti riigile kasu, isegi kui see asi ei ole omavahel seotud. Ei, no ma ütlesin, et see hinnaralliga sellel, et tulevad välistankijad, et ei ole, tõesti riigil on kasu, sest et kui nüüd arvutada need lõunapoolsed transiitkliendid välja, siis tegelikult Eesti kütuseturg on olnud kas siis kerges miinuses ehk et tarbimine ikkagi langeb ehk et nüüd kogu selle tarbija jaoks nagu lõbususe juures on tõesti ikkagi hinnad tõusevad ja inimeste tarbimiskindlus on ikkagi väga nagu hapral jääl, et ja seda me näeme tegelikult ehk, et inimesed siiamaani ikkagi juba järjest rohkem valisid, millal tangitakse. Nägime seda ehk, et tankimine pigem tihedamilt, aga vähem. Ehk, et läbi selle juhiti oma pere eelarvet ehk, et kas hoida raha ettenägevuks väljaminekuteks ja kui raha kuu lõpus oli, siis tankiti veel. Et see oli see muster, mida me enne nägime, aga tõesti, praegu on selline, võib öelda pidu tarbijatel, aga kurbloolus on see ehk, et iga peo lõpus tuleb ka arve tasuda ehk, et ega see, et lühiajaliselt on niisugused tugevad kampaaniad, et siis me oleme näinud ka teistes sektorites ehk, et lõpuks see lõpeb sellega, et konkurents on väiksem ja hinnad on kõrgemad ja sellega me peame siis leppima hakkama. Ehk siis praegu võib tarbija piltlikult öeldes rõõmustada, et kuskil on hind kõvasti odavam, aga see tuleb pärast millegi arvelt. Jah, ma ütlen, et eks me võime ju tuua paralleele siin päris mitmest sektorist ehk, et ajaloos ehk, et on olnud panganduses erinevad sõdu. Meil on Eesti pangandussektor on ju väga õhukeseks jäänud ehk, et vähe panku ehk, et kurdetakse täna nagu kõrgete kasumite üle pankades. Me oleme näinud siin näitena kas või apteeki poolt on ju ehk, et liiga vähe on neid, väga keeruline kontrollida ja tihti ka Konkurentsiamet pärast hiljem on nagu suhteliselt käed on lühikesed, midagi teha ei saa, sest ettevõtted on lahkunud ja ettevõtted enam turul tagasi ei too ehk, et kui see olukord on selline ehk, et see on see murekoht, et mis võib juhtuda, et tõesti turul on nii ju kohalikud tegijad kui ka siis rahvused korporatsioonid. Ja mest oli päris hea, kui see ralli, pigem see on hea sõna, ralli, et ralli algas 1. september kooli algusega ehk, et siis ühe ettevõtte esindaja ütles hästi ehk, et meil on rahvusvaheline ettevõte, meil raha on, me elame selle kõik üle nagu ehk, et ja nii see on, et tõesti rahvusvahelist ettevõtetel on seda kapitaliseeritust rohkem. Nad saavad võtta turgu jõuga, kui on soov. Kuid teine pool, mida me oleme tihti ka näinud ehk, et suurettevõtete puhul rahvusvahelistel need otsused käivad väga äkki ka teistpidi ehk, et vaadatakse Eesti turu mahtu, et siis võib üks hetk tulla ka tagurpidi otsus ehk, et me lahkume siit ehk, et liiga vähe, liiga kulukas on siin olla. Logistika on liiga kallis siia ehk, et pigem hoopis ühe peal nagu lahkume ehk, et see on see pool, aga ütleme, et Eesti ettevõtte vaatest ikkagi me näeme ju kõikides sektorites, et Eesti ettevõtte, olgu see kriis kui suur tahes siin Eestis, Eesti ettevõtte jääb siia ja see on nagu oluline, ma arvan, ka tarbija jaoks nagu mõelda ehk, et kus ma siis käin, kuhu ma raha jätan, sest see raha, mis jääb Eestisse, investeeritakse Eestisse, tihti suurettevõtted viivad raha, võtavad välja dividendina, aga ma olen ka toonud näite ehk, et see tähendab seda ehk, et see raha, mis siit Eestisse läheb, see kunagi tagasi ei tule. Aga Eesti ettevõtte raha jääb siia samasse, ikkagi investeeritakse kas samasse sektorisse või siis omanikel on muud ärid ja investeeritakse teistesse äridesse, aga ikkagi Eestisse ehk, et see on nagu hästi oluline, mida meeles pidada ehk, et Eesti majandus olukord on täna nii kui on ja et oluline see ehk, et me kõik panustame sellesse ehk, et see majandus kasvama hakkaks.
lihtsalt häda on selles, et nagu nende teiste sektorite puhul, nagu sa välja tõid, siis inimene mõtleb ikka lühiajalise kasu peale, kui selle kes, kus ja millal on. Ikka ju palgapäeval rahakoti lahti vaatab, palju raha on ja kuhu ma kulutan ja miks ma peaks kellegile siis, et eestlane on selline, et ega ju siis naabrile ei taha midagi maksta, et miks ma pean ja kus saab odavamalt, et see on oluline. Aga tihti ma mõtlen see just korra nagu ennast lahti mõtestada sellest igapäevlust et ikkagi tõesti, et mis on see panus, mis on see tagurpidi ka andmine ühiskonda et läbi siis kultuuri või sporditoetuste, läbi siis kogukondlike arengute toetuste ja nii edasi et see raha, see toetus ja see raha kuskilt tuleb ja see on oluline see, et võibki öelda et me ju ühiskonnana nagu kogukond et panustada, ostes kuskilt Eesti ettevõttest, panustada ka ju kaude siis Eesti kultuuri, sporti ja see ei ole, ütleme, Alexela või siis kütuse sektoris Eesti ettevõtted, ma arvan, et kui vaadata üldse täna niisugust kultuuri või sporditoetust spektrit, et kes ettevõtted on, siis me näeme seal ikkagi väga palju Eesti taustaga ettevõtted ja nad on ikka täna selgelt ülekaalus. Et see näitab seda, et Eesti ettevõtjal läheb Eesti korda, Eesti kultuur korda, Eesti sport korda ja on valmis seda toetama. Nüüd kui mõelda selle peale, et tõesti praegu need olukorrad on sellised nagu on, enne kui me lähme selle hinna tagamaade juurde ja maailmaturu juurde, siis kuivõrd see näiteks tõesti investeeringuid puudutab, et ongi mingisugune summa, mis oli mõeldud enne a la spordiks, kultuuriks või ma ei tea, uuteks tanklateks, siis nüüd on lihtsalt see kaduma läinud ja peab neid kõvasti edasi lükkama. Ütleme päris nii otse ei saa öelda, et ka tõesti, ütleme meie puhul me nüüd kindlasti ka ei läinud kohe kliendi rahakoti kallale või kliendilt seda raha võtma. Samamoodi me ei lähe ka täna oma partnerite, keda me täna oleme toetanud, kelle meil on olemas lepingud. Aga kui on tõesti uued soovijad tulevad, siis nende jaoks hetkel on uks kinni, et ootame turu stabiliseerumist. Tanklate vaatest, jah, ütleme, et see on võib-olla isegi laiem küsimus, et kui me juba lähme tuleviku vaatest et ma olen tihti enda käest küsinud, et millal on see hetk, kui viimane fossiilkütus tanklaist ehitatakse, et me ju kõik näeme, et räägime sellest, kuidas tuleb rohepööre, kuidas fossiilne kütus läheb nagu turult ära, et see saab tõesti päris huvitav arutelu olema, et millal on see viimane hetk. Aga ma tooks võib-olla pigem näite, et inimesed, kes on võib-olla reisinud kas siis ümberskonna riikides või siis ka Euroopas ja kus on samamoodi hinnad on hästi konkurentstihedad, siis ei ole erinevaid loojasprogramme. Ütleme, et tihti päris mitmed tanklad, nad ei ole niisugused väga kutsuvad et nad on vanad, nad on väsinud, nad on võib-olla ka natuke mustad et lõpuks kuskilt hakkab nagu välja paistma, et sa ju pead kulusi kokku hoidma, aga ma arvan, et täna ikkagi eestlane on harjunud sellega et meil on tanklad, meil on poed, on puhtad, valged, ilusad, avarad et see on see kvaliteet, mille eest ikkagi me peame olema valmis ka maksma. Et tankla ei ole enam ammu tankla, vaid pigem on ka see punkt, kus võtta endale jooke ja etse ja edasi sõita. Jaa, absoluutselt. Et täna ikkagi meie kliendid külastavad meie poode tihedamini kui tangivad. Sest tankimine on ju ikkagi see, kui ega enne ei mõtle, kui autos hakkab see tuluke põlema, et on vaja tankida, aga poodi külastatakse tõesti peamiselt põhjustena et jook. Et tõesti vedeliku tarbimine on see, mis on noortel hästi kasvav trend ja kõik erinevad toitumisnõustajad, tervisenõustajad ütlevad et vedeliku tarbimine on hästi oluline. Ja loomulikult on tualett et selline enda vajaduste pool, et need on need miks tullakse ja tehakse see peatus ja tankimine pigem on see pool, et kui on vajadus, et jah, kui ei, siis mitte. Ja ma tooks nagu hea näite, et me oleme vaadanud ka inimeste käitumist, et miks ma ütlen, see on vajaduspõhine. Et tihti ongi, et inimene hommikul tuleb, haarab kohvi, väikse saiakese, auto seisab tankuri juures, istub autosse, saab minema ja õhtu tuleb ja tangib, aga poodi ei tule. Et kuigi ratsionaalselt võiks öelda, et miks seda hommiku ei teinud, aga me oleme inimestena hästi palju reageerime emotsiooni põhjalt. Et hommik oli vajadus kohvi järgi, tuluke veel autole põlend, kannatab, õhtu hakkas tuluke põlema, siis läksin tankima, aga kohvi enam ei olnud vaja. Et need on need meie käitumised ja nendega me peame arvestama. Kui palju muid on neid inimesi, kes tõesti täpselt valivadki selle tanklaketi selle järgi,
et ütleme, on mitu tanklaketti, hommikul on erinevad hinnad igal pool, nagu me ka praegu näeme väga selgelt. Ja ta tõesti läheb selle kõige odavama juurde, ta otsib selle spetsiaalselt üles ja läheb sinna. Ma arvan, siin on erinevad kliendisegmendid, me oleme asukohäri. Ehk et ikkagi kui tanklakett, mis jääb tee peale, igapäevasel tee peal tööle ja koju, siis suur tõenäosusega on see temaga kodutankla, või tanklakett, kus siis käiakse. On tõesti kliente, kes vaatada ainult hinda ja nad on valmis tegema siis selle ekstra sõidu. Jällegi, seal on vähe ratsionaalsust, seal on rohkem emotsionaalsust, et kui nüüd vaadata hindade erisusi, et kui me räägime siin enne seda rallit, sest praegu tõesti on väga keeruline seda hinnata, aga ütleme, võtame isegi täna ralli, ehk et hommikul ma tulin siia, me oleme nüüd siin novembri lõpus, et sõitsin mööda 5 tanklast ja hinnavahe oli 14 senti. Täna keskmiselt inimene tangib kuskil 20 liitrit. Ehk et nüüd võib ise nagu arvutus teha, et kui suur see võit nüüd oli. Ja kui ma nüüd tegin ekstra, kulutasin aega, kulutasin kütus selleks, et teha see ekstra sõit, otsida üles õige tankla, ehk et kuna hinnad ju kogu aeg muutuvad, ei ole kindlat kohta, ehk et on küsimus, et kas see tasus tegelikult ära. Aga ütleme tunnistan, ega ma ei õigusta, et 14 senti hinna vahe lähestikku olevates tanklates ei ole normaalne. See ei ole normaalne, ehk et ja see tekitab inimestele väga palju täna küsimusi, ehk et mis siis ikkagi turul toimub. Ma saan aru, et laias laastus on ikkagi nii, et see, et miks see hinnasõda käib, on ikkagi puhtalt sellepärast, et üks ettevõte seda alustas. Kuivõrd seal on tõesti see asjaolu, et lihtsalt ongi see rahvusvaheline kontsern taga, on oma rafineerimistehas ja siis saabki piltlikult öeldes teha, mis tahab. Loomulikult need on need eelised, et see, kas ettevõte, kuna ikkagi on ju konkurentsi amet on Eestis olemas, ehk et see, et kas ma kanaliseerin ühe kasumi ühte või teise kohta, ehk et otseselt on kindlasti keegi seda teha ei julge. Aga tõesti, et kui enamus kasumit tuleb rafineerimistehasest ja selle hinnaks võib olla see, et Eestis ettevõtte on nullis või kerges miinuses, ehk et siis on selle ettevõtte otsus tõesti, et summa summarum on ta jätkuvalt on ju plussis. Et see on nende tugevus, mida võimalik ära kasutada väga palju, ütleme Eestis enamus teised tanklaketid ei oma rafineerimistehast, et nad ikkagi sõltuvad siis maaletoojetest ja sealt see ka õhukene kiht, ehk et iga lüli nüüd kütuses, kui me võtame alates siis nafta nagu toornafta pumpamisest kuni siis tanklasse jõudmine, ehk et seal on päris mitmed kihid lülide vahel ja iga lüli tahab saada oma nagu tasu vahelt, ehk et sealt see hind lõpuks meie tanklasse kujuneb. Kuivõrd see selline maailmaturu hind ja üleüldine kogu maailmas toimub just seda meie hinda mõjutab, mida me siin, kas me saame seda siia ka sellesse nimetatud ralli konteksti panna kuidagi? Ta kindlasti sinna ralli taustal ju omakorda käib see, mis toimub maailmaturul, ehk et ja maailmaturgu viimased siis 2 aastat, aga kindlasti viimane aasta on kõige rohkem mõjutanud ühe isiku säutsud, ehk et see on Donald Trump, kes siis ühte või teistpidi midagi väga jõuliselt välja ütleb ja millega peale siis tõesti maailmaturu hinnad nagu lähevad nagu üles või alla liikvele, ehk et need kõikumisi on see aasta olnud nagu tõesti nagu väga palju ja viimane hinnatõus nüüd just viimane nädal aega on olnud Euroopas, kus diisli hinnad on olnud ääretult kõrged. Et siin samamoodi võib öelda, et taustal ongi üks otsus, ehk et Rosnefti Lukoil kehtima hakanud sanktsioonid, täna on siis 21, täna hakkasid. Ja just Euroopas on väga palju just Balkani maades rafineerimistehased, kelle olid lepingud Lukoil ja Rosneftiga, kus Lukoil ja Rosneft oli osaliselt ka osanik ja oli väga palju teadmatust, ehk et kas need tehased saavad nagu jätkata tootmist või mitte. Juhul, kui need tehased peaks kinni minema, tähendab automaatselt Euroopast nõudluse hüppelist kasvu, mida siis teised tehased peavad nagu kompenseerima ja see tähendab hinna nagu hüppelist nagu kasvu ka maailmaturul, ehk et maailmaturus, kui üldse rääkida võib-olla ka, et räägitakse, et mis asi maailmaturg on niisugune abstraktne lähenemine, siis siin Eestis me räägime Euroopa hinnast, ehk et on olemas Singapuri hinnad, on olemas USA hinnad, me räägime Euroopa hinnast, ehk et hind, millega saab siis diislit või bensiini osta Rotterdami sadamas on kõige lihtsam nagu öelda, ehk et see on see koht, ehk et kuhu tuleb enamus ka siis Euroopa impordist, sadamad, mille kaudu tullakse, ehk et see on see maailmaturg, kus siis see kujuneb
ja eelkõige just Euroopa nõudluse poolini. Aga noh, ma ütlen, me nägime seda Ukraina sõja ajal nii edasi, siis sellised hinnapiigid kestavad maksimaalselt kuskil kuu, maksimum 2. Sest kütus maailmas otsa pole saanud, pigem leitakse siis uued kütusekanalid. Jah, kui mida kaugemalt tuuaks, siis see võib olla see, et lihtsalt hind on stabiilselt kõrgem, kui ta nagu oli. Aga samas teistpidi me näeme ka ju naftariikide poole pealt seda soovi teenida, mis tähendab seda jällegi, et tootmist suurendatakse, millega siis jällegi hinnad kukuvad, ehk et see on selline pidev nagu dünaamika. Muide, kas kütuseärimeest ajavad vahepeal USA liidri sõnavõtud närvi ka, et pagan nüüd läheb jälle hinnaga kuhugi untsu? Loomulikult, eks ta emotsionaalselt on, ehk et kuna me ostame ka ju partiidi kaupa, ehk et eile tegime otsuse, ehk et ostame mingi partii sisse ja siis tuleb üks jauts, mis lööb hinna nagu alla. Ja loomulikult teistpidi on, et ostsin eile kütuse ära või plaanin homme osta ja täna Trump jautsub midagi ja hind läheb nagu lakke ja siis nagu ikkagi võtab vahepeal vanduma küll. Aga ma ütlen selle peale, ma vaatan rahulikult, ehk et me keegi ei saa olla nagu, et kuidas öeldakse, et kui ma oleks nagu sama tark kui mu vanaema, kes kogu aeg ütles, et aga mis ma ütlesin, et siis ma arvan, et siis ma täna siin ei oleks, et ma oleks nagu hoopis nagu teises kohas töötaks ja Eesti riik just teistsugune, et need on paratamatu ja need on riskid, mida iga ettevõtja võtab, ehk et mis hetkel otsused teed ja nende otsused tuleb elada ja teha oma korrektuurid siis nagu hinnastamises, aga nagu ma ütlesin, et järgmine hetk tuleb hind alla ja siis ka võidab, et see on see meie igapäeva elu, kus ka tihti küsitakse, et kuidas see maailmaturu hind tanklasse jõuab, siis tihti see maailmaturu hinnane kõikumised tanklasse jõuagi, ehk et need hüpped tasandatakse nagu ära, ehk et sest kui tõesti iga muudatus peaks tanklast tulema, siis need hinnakõikumised, mis me poes ütleme siis tankla postis näeksime, ehk et see oleks klientide jaoks täiesti kosmaarne. Aga kuidas see asi siis käib, sest et ikkagi siiamaani on väga palju inimesi, kes näevad, et näete, nafta hind tuli alla, aga meil ikka hind ei muutu siin tanklates. Et kuidas see asi siis toimib? Noh, ma ütleksin nagu, et millest meie siis tankla hind sõltub, siis kuskil 95% kogu hinnast on maailmaturu hind ja maksud. Ehk et väga lihtne, et maailmaturu hind täna moodustab sealt tankla hinnast suurusjärgu pool. Teine pool on tegelikult erinevad Eesti riigi maksud, ehk et on aktsiis, on käibemaks ja üks mõjur, mis siis ka veel tegelikult omakorda mõjutab, kuna kogu diisli ja üldse naftatoodete maailmaturg on dollaris, et siis ka euro ja USA dollari vaheline kursimuutus. Et vaatasin hommikul, et kui võtta nüüd eelmine aasta tagasi, et siis ainuüksi käibemaksu tõus, aktsiisi tõus ja siis ka maailmaturu hinna muutus, nende mõju kokku on kuskil 40 senti peaaegu liitri hinda kallimaks. Positiivne pool on see, et kuna euro ja dollari kurss euro on tugevnenud, siis teistpidi sealt jällegi on 10 senti võitu. Ehk et aga kuskil niimoodi siis maailmaturu hinna muutuse ja ka siis maksude mõjul on, me näeme kuskil 30 senti on see ikkagi hind ainult sellest kallim. Ja kui tagurpidi arvutada, et siis selle aasta käibemaksu tõus ja aktsiisi tõus kokku, nende mõju oli suurusjärk seal 80 sendi juures ainuüksi. Et päris suured mõjud on tegelikult. Ma saan aru, et siis ikkagi valuuta selline kõikumine ka otseselt mõjutab seda, et hind lähebki kõrgemaks. Absoluutselt, ehk et kui täna võtta, et tonn diislit maksab suurusjärk seal $780. Võib-olla kuulale ka see, et me nagu lihtsam arutada tõesti nii, et tonn vett on 1000 liitrit, aga kütus on üllataval kombel hoopis paljude jaoks üllatuslikult on kergem, ehk et tonn diislit on umbes 1200 liitrit hoopis, ehk et ja siis 800 eurot on suur raha ja tõesti, kui võtta see dollari euro kurss, ehk et ta muutub 0,1 või 0,05, siis sealt see mõju juba tulebki, ehk et 3 kuni 10 senti võib sealt nagu väga lihtsasti tulla ainult kursi muutusest. Kui palju see sama Vene suurtegijate sanktsioneerimine nüüd mõju avaldab? Ma arvan, et see mõjutab kogu turgu, ütleme Euroopas raputab üldse nagu laiemalt. Ehk et me ju oleme nüüd lugenud ka siin uudised, et Soomes on siis Lukoilil on 100% tütarettevõtte Teboil, kes just teavitas sellest, et ta sulgebki oma tanklad.
kuna pangad ei ole nõus, juba varemalt ei olnud nõus enam ülekannet tegema, mis oli tõesti, ütleme, majandusmõttest oli nagu hästi absurdne olukord, et kui sanktsioon rakendus 21, Lukoil ja Rosneft tõesti proovisid oma ettevõtteid maha müüa, ei õnnestunud, aga et Soome poole pealt vaadates, et Soome pangad juba oktoobri siis lõpus hakkasid piirama makseid, et kui Trump selle välja kuulutas, et kohe tuleb, et mitte oodates sanktsiooni, vaid juba enne seda hakkasid olukord, kus siis kliendid ei saanud maksta Debolile ja Debol ei saanud maksta siis oma partneritele. Üle 500 tanklakett ka Soome kohta on väga suure mõjuga, mis siis nüüd läheb lihtsalt nagu kinni, et ma ütlen, et mõjud eri riikides on hoopis nagu suuremad. Aga kütuse vaatest on, et nüüd paistab, et ta ikkagi Rosneft Lukoil olid ju enamus Venemaa ekspordist, nii diislis kui toornaftas. Ütleme, et tõesti Euroopa ju ei tarbinud neid juba ammu, et meil olid need sanktsioonid all, aga teised riigid, siis eelkõige Aasia pool, kes need tarbisid, ja nüüd tuleb küsimus on nendest teisestes sanktsioonides, et mida ka Trump on öelnud, et kes teeb äri Lukoili Rosneftiga, et siis ka need tulevikus on sanktsioonid all, et täna me mõju näeme, kus on Hiina on hakanud loobuma, India on hakanud loobuma, ja sealt ka kindlasti lühiajast me näeme hindade tõusu, sest et keegi ei julge väga suure osa tükiga siis turust äri teha. Aga nagu ma ütlesin, teistpidi on väga palju naftariike, kes ütlevad selle peale, et aga me oleme valmis oma toodangut suurendama, aga see võtab aega. Et nagu ma ütlesin, ma arvan, et uue aasta alguseks on jällegi olukord stabiliseerunud, kui see jääb. Aga seoses selle Ukraina sõja ja Trumpi väljaütlemistega, et ei saa kunagi 2 või 3 kuud ette ennustada, ei ole võimalik, et asjad muutuvad nagu kiiremini nädalatega. Samas tuleb ka ausalt tõdeda, et eks vähemalt eestlased kindlasti paljuski ka ootasid seda, et lõpuks ometi Venemaal ka see suund kinni pannakse, kuigi ega varimajandus ikka elab. Varimajandus ikka elab. Eesti on olnud suhteliselt eesrindlik, et ikkagi erinevad sanktsioonid on rakendatud ja varem kui siis Euroopas, aga tõesti on ka siin kritiseeritud, et mingid naftatooted ju eksport Venemaa poolt ka Balti riikidesse toimus, et samas alati me peame vaatama seda, kui Eestit kui siis ühte osa Euroopa Liidu turust, et kui me ütleme, paneme sanktsiooni, aga kui kaup siseneb Euroopa Liitu teisest riigist ja ta muutub juba siis ka Euroopa Liidus ees olevaks kaubaks siis ja tuleb läbi selle Eestisse, siis ütleb, et pigem on see küsimus, et siis eestlane ju maksab selle teise riigi siis importööri ja logistikakulud ka täiendavalt kinni. Et sellepärast on hästi oluline, et Euroopa Liidu vaates selline ühtne lähenemine, ühtne sanktsioneerimine ja täna ma arvan küll, et Euroopa Liit ju liigub väga tugevalt Venemaa energeetikast eemale, et tuleb rakendub 27 aastaga viimane nagu LNG-le sanktsioon, aga on nii vedelgaas, on juba naftatooted on, et täna Euroopa Liidus sisuliselt võib öelda, et ju Venemaa päritolu kütust on väga vähe. Jah, varjatud kujuld on olemas, et Euroopasse tuuakse kütust ka ju Indiast ja see ei ole saadus, et India rafineerimistehased täna tegelikult Venemaa toornafta peal nagu toimetavad. Kui palju see sama otsus nüüd need 2 suurfirmat sanktsioonide alla USA poolt panna nüüd meie konkreetset hinda mõjutab? Suhteliselt vähe, nagu mõtlesin, et käib selline jõnks, nagu mõtlesin, et täna kõige rohkem praegu hetkel mõjutatud diisel, just sellest ootuses, et mis saab, samas juba järjest uudised tulevad, kuidas on nii Serbia kui Slovakkia on saavutanud kokkulepped, et tehaste siis omanduse muutuse kohta, et tehased jätkavad, kõige lahtisem või kõige on siis Bulgaaria pool, aga ma arvan, et kõik teised Euroopa Liidud on selgelt öelnud, et sanktsioon on olulisem ja me tuleme appi. Aga see võib tuua kaasa nõudluse kasvu ja lühiajalise hinnatõusu siia Eestisse, et aga kui öelda, kui palju see on, siis me räägime sellisest hinna nagu mõjust pluss kuskil 10-15 senti. Samas nagu ma ütlesin, et hommiku tulles, et see kohalik ralli jällegi, mis meil toimub, et see ainuks ralli mõju on, kus tanklas on, tanklakettide vahel on hinnad 14 senti vahet või isegi ühe tankla enda keti sees on hinnavahe 14 senti, et siis
siis ongi väga raske hinnata, et kumb seda turgu nüüd mõjutab, kas see ralli või siis Trump. Ma hakkasin ka just mõtlema, et ega siis väga suurt vahet ei olegi, et mine tea. Teine asi, mis seda hinda mõjutab, on see kurikuulus ETS2, millest kogu aeg räägitakse. Ma arvan, et selle peaks lahti selgitama, sest et kõik kogu aeg räägivad, et ETS2, aga mida see üldse tähendab? No ETS2 on see, et kes Euroopal on ju taastuvenergia siis eesmärgid ja kasvuhoonegaaside vähendamise eesmärk ning eelkõige see puudutab, kui täna on selline ühine eesmärk, et kasvuhoonegaase vähemaks, aga kuidas seda vähemaks saada, siis on järgmine samm on see, et see, kes siis saastab, see peab ka maksma. Ehk et sisuliselt, kui täna nagu on riigid kauplevad täna nagu CO2 kvootidega, siis ETS2 puhul sama siis CO2 hind ehk et kütus, mis siis toodab, kui põletades tekib CO2, siis kütuse sees peab olema see maks. Ehk et siis ka tarbija maksab selle tekitatud CO2 ehk et selle kulu siis nagu kinni. See on see, mille üle kõige rohkem, see lihtsust öeldes on see sisu, aga kõige rohkem vaieldakse selle üle, et kuidas seda rakendada. Kas see peab olema igas liitris, kas see on siis ülene siis üle siis nagu riigi, kui suur osa see kütuses peab olema ja nii edasi, ehk et need on need kohad, kus ka palju vabadust näitab ka Eesti riigile. Samas Eesti riik on hiljaks jäänud nende kehtestamistega ja see on ka meie mure, ehk et mida hiljem need erinevad otsused tulevad, seda halvema üllatused on nagu järsud hinnamuudatused tarbijaks tulevad. Aga lühidalt, mis on selle eesmärk? Ma arvan, et selle lihtsalt eesmärk on see, et sellist hõbekuuli diisli või nafta asemel ei ole. Ja hõbekuuli all mõtlen seda, et energiaallikat, mis siis oma energiatiheduse ja hinna oleks niivõrd tasakaalus. Ehk et väga suur energiatihendus, väga odava hinnaga, sellist alternatiivi ei ole olemas. Ja mis tähendab seda, et inimeste ju harjumus, et miks ma peaks loobuma diislist ja bensiinist nii edasi, et siis tegelikult läbi niisuguste täiendavate maksude kasvu Euroopa Liit ju motiveerib tarbijaid tegema valikuid ehk et järgmine auto ei oleks siis enam fossiilse kütust põletav auto, vaid oleks siis uus alternatiiv, kas ta on elektriauto või siis esimesed vesinikuautod on ka Eestis olemas, ehk et ta oleks alternatiivkütuse peale ehk et või siis biometaanauto ehk et see on lühidalt läbi maksude, kuidas siis kasvuhoonegaaside eesmärki ja ütleme CO2 nagu jalajälge vähendada ehk et ja tõesti need saastavamad autod turult nagu välja lükata. Ja selle liitri hind võiks olla enam-vähem 40 senti juba, et see on nagu märksa suurem. See on märksa suurem ja miks ta on hästi arusaamatu on palju küsitavusi ongi ehk et ta on väga keeruliselt ju prognoositav ehk et ta sõltubki CO2 hinnast. Ehk et jah, Euroopa Liit on öelnud, ehk et ta annab niisuguse hinnalae garantii mingiks perioodiks, aga ehk et siis 2030 hiljem see lagi kaob ära. Ja mis saab olema CO2 hind tol hetkel, see on see kõige raskem ennustada, ehk et meil tekib kütuse hinda uus maailmaturu komponent. Ehk et kui enne praegu räägime kütusest, mis on enam-vähem hoomatav nafta, millest see sõltub, siis kui me vaatame täna Euroopa Liidus CO2 hinda nagu trendi, siis seal on ju hästi palju ka spekulatiivseid tehinguid sees, mis seda hinda siis on ka mõjutanud. Ehk et see on see kõige keerukam koht, et kui see Euroopa Liidu lagi ära kaob, milliseks see komponent siis kujuneb ja tõesti, kui see 40 senti, siis me võime öelda, et see on ju siis kütuse põhikomponendi ehk siis diislile lisandub täpselt teine samasugune summa nagu otsa, ehk et mis on väga nagu kulukas. No, ma saan aru, et kui see sama CO2 lagi ära kaob, siis suure tõenäosusega ikkagi see hind üles hüppab. Jah, kui täna Euroopa Liit loomulikult ka tegeleb sellega, et seda reguleerida CO2 kaubandust üldse, ehk et nad on näinudki seda just seda spekulatiivset poolt, mis on hästi toiminud, ehk et kui on siin oli ju prognoositi, ehk et CO2 on kuskil 30-40 eurot, nüüd on 100 euro juures, ehk et sama ma tean, loomulikult on see, et Euroopa Liit tegeleb sellega, ehk et seda paremini reguleerida, paremini kontrollida, seda spekulatiivsust õhkuselt välja lasta, et kuidas neil õnnestub ei oska öelda? No vähemalt elektriautode poole see suunamine toimib tõenäoliselt. Jah, aga
teistpidi ma ütlen, et tulebki vaadata, et mis päris mitu autotootjat täna on sõiduautode osas öelnud, ehk et elektriautos enam ei arendata, ehk et neid toodetakse ja kogu arendusressurss on tegelikult uutel alternatiivkütustel, on see siis vesinik või on siis need tahkeakud või on mingid uued tehnoloogiad, ehk et otsitakse uusi lahendusi, ehk et ja loomulikult teistpidi kütusemaailm hästi palju toimetab sellega, ehk et räägitakse siis ju tehiskütustest, ehk et kus siis, mis lühidalt võiks öelda, ehk et ongi, me püüame õhust CO2 kinni, lisame siis vesinikku ja saamegi diisli uuesti, ehk et see, loomulikult see protsess on hästi-hästi kulukas ja keerukas, täna on ju laborist tehtav, aga esimesed katsetused on olemas, ehk et tõesti see on need õhust, sisuliselt õhus on olemas nii vesinikku kui ka CO2, ehk et püüad 2 komponenti kinni ja õhust saad diisli nagu, et hästi et utreeritult nagu öelda siin, aga see sinna liigutakse. Täna on eri arvamusi, kes ütlevad, et me ei usu sellesse, ehk et see ei juhtu. Ma toon nagu paralleeli, et ma jätan 80ndatel aastatel, kui räägiti ka, ehk et elektriautod tulevad, siis öeldi, et seda ei juhtu, me ei usu sellesse, see on liiga kallis, see tehnoloogia on liiga kallis. Täna me oleme siin, kus see tehnoloogia on väga nagu käepärane, ehk et tehnoloogia areneb kiiresti, et ja kus keegi peab alustama, kuskil peab alustama, kindlasti algul on toetused. Et ja need on need 2 suunda, kus siis toimetatakse, ehk et kuna ja miks see põhjus ka on see, ehk et see sama tehislik siis diislid tekitamine on ju, sest et tanklad infrastruktuur on olemas. Ehk et sa ei pea uuesti investeerima, ehk et täna elektriautode puhul ongi ju kõige suurem väljakutse kõikidel riikidel on ju investeering infrastruktuuri. Laadijad, see on see, mida me tarbijana näeme, aga oluliselt suuremad investeeringud on võrku. Ehk et laadijad on kohtades, kus pole nagu elektri või tugevat elektriühendust kunagi olnud. Ehk et oma ehitada uued ülekandejaamad, ülekandeliinid, alajaamad, nii edasi. Ehk et see tausta investeering selleks, et see asi nagu toimiks, on nagu oluliselt investeerimismahukam ja seepärast nagu otsitaksegi erinevaid lahendusi. See vesiniku ja hapniku välja tulemine diisliks, see tõesti kõlab nagu 2050 mingi ulmefilm. Ja ütleme, et CO2. CO2 aga kui see diisli võib nagu ChatGPT'sse panna, et mis on diisli keemiline vahend, siis valem, et siis seal peale nagu süsiniku ja vesiniku väga midagi välja ei paista. Loomulikult seal on ka diislis on nii lämmastikühendeid ja muid ka, aga ehk et saada nagu väga puhas diisel, siis on ilma niisuguste kahjulike lämmastikühenditeta on täitsa teostatav. No tulevikust me juba hakkasime siin otsapidi rääkima, räägiks Eesti tulevikust ka. Et kui me nüüd mõtleme selle peale, mis siin viimase paari kuu jooksul toimunud on, mis edasi saab? Kui nüüd, ma ei tea, kas esialgu mõelda lähitulevikus, et kas see võiks pidurduda või mis moodi see võiks pidurduda? See on niisugune paras spekuleerimine, aga kunagi ei tea. Jah, eks ta nagu on, et ütleme, et iga rallil on finiš. Küsimus on, kui pikk on see, mitu kiiruskatset see rallil on ja kui pikk üks kiiruskatse nagu on, ehk et eks ma võib-olla täna ongi sellised iganädalased kiiruskatsed, mida me siin läbime. Et tõesti, ma ei oskan seda öelda, ma usun, loodan ehk, et see saab võimalikult kiirelt läbi. See on ühiskonnale hea, see on tarbile hea läbi selle just ehk, et tekib selline normaalsus ja normaalsus mõtte seda ehk, et nüüd tanklaketid hakkavad teenima justkui, et mida inimene tavaliselt kohe mõtleb, nüüd hakkavad teenima. Ei, pigem on see ehk, et tarbija jaoks selgus. Ehk et inimene otsib stabiilsust ja tõesti mõtlen, et see on sama näide ehk, et sõidan tanklaketist, ühest tanklast, sama tanklakett, sõidan mööda ühest, et ei peatu siin, autod olid ees, teen peatuse järgmisesse, ma tean, seal on ja see üllatusega avastan ehk, et see on 14 senti kallim. Ei ole meeldiv. Ehk, et jah, ootus on see mõnes mõttes, kus Eesti turg oli, millega meid kritiseeriti hästi palju, ehk et igal pool on ühesugused hinnad, aga selle väärtus oli väga suur väärtus see ehk, et see oli nagu üks ühiskondlik kokkulepe ehk, et iga inimene igal pool saab sama hinnaga. Ehk, et samas ju kulud on erinevad, ehk et meil on tanklatel on läbimüügid erinevad, mis erinevate mahuga tanklad on eri kohtades. Ehk, et on sarne nagu elektris ehk, et me maksame kõik ühesugust võrgutasu, kuigi me ju teame ehk, et Tallinn
maksab kinni ülejäänud Eesti elektriliinide ehituse investeeringud. Sama oli ka kütuseturul ehk, et väiksematesse kohtadesse kütuse kohale viimine on kallim, sealt läbimüük on väiksem, sellega tähendab, et kulud on nagu suuremad iga müüdud liitri kohta, on ju, aga see hind oli üks. Ehk, et me vaatasime kogu siis sellist teenistust ikkagi üle kogu keti ja see on see, millel oli väga suur väärtus. Täna seda ei ole, see tagasi tuleb väga raske öelda, aga see, et hinnad oleks stabiilsemad, on üks suur väärtus. Ja teine pool ikkagi, kui sa enne küsisid ka, et mille järgi siis inimesed ikkagi lõpuks emotsionaalselt ju valivad, ehk et on see bränd, on mingi emotsionaalne seos mingi ettevõttega, ehk et see nagu tekib tagasi, pluss siis just nimetab lojaalsuseks, et kas on lojaalsusprogrammid, aga pigem siis personaalsed pakkumised, mis siis inimesi nagu kõnetavad, ehk et see on see, mida iga jaekett otsib, soovib ja teistpidi ka, ma arvan, enamus eestlasi on niisugused brändi lojaalsed, ehk et või harjumusjõud on nagu keeruline võib-olla kohmeta öelda, aga ehk et me oleme harjunud kuskil käima, sest ma tean, kus kohas see poes on. Ja kui ma olen võõrasse poodi, siis mul on nagu natuke häiritud, sest mul läheb nii kaua aega, sest ma ei tea, kus kohas need vajalikud asjad on, mida ma osta tahaksin, sest iga poe ju väljapanek on erinevalt üles ehitatud. Et sama nagu kütuse poole, ehk et ma tulen, ma tean, mis on see kohvi maitse, ma tean, mis on selle Vrapilla maitse, mulle meeldib see, ma tahan seda ja see tekib selline lojaalsus. Aga selle eeldus on loomulikult, nagu ütlesin, et kütus on suur osa meie perearvest ja kui seal all on segadus, siis tähelepanu hoopis kuskil mujalne. Ja küllap on ka väike osa sellest brändis see, et kas tegemist on kodumaise ettevõttega või mitte? Jah, see on alati tasub seda meeles pidada, et mina isiklikult küll ütleme, et eelistan alati kodumaiseid ettevõtteid, kui ma kuskil käin, midagi ostan, ehk et see raha jääb Eestisse ja see on Eesti inimesed, kes jäävad vaeva selle ettevõtte üles ehitamisega, pakuvad Eesti inimestele tööd, ehk et see on see oluline pool minult panustada ja kui ma tõesti ka mõtlen, et täna jaekaubanduse vaatest õnneks on tasakaal päris hea, ehk et meil on nagu välismaa ettevõtted on siin on siis nagu Lidl või siis Maxima või Rimi on ju, aga samas on Eesti ettevõtted, on Selver, Kross, meie kaubad, edasi, ehk et ikkagi, kui lähen, siis ma mõtlen, et kuhu ma lähen ja minu eelistus on täna ikkagi, et pigem ma lähen Selverisse, maakodu ja lähedal on mul meie pood, siis ma käin seal, ehk et teen oma valikud. Ma lõpetaksin sellise spordiküsimusega, et ikkagi Laskesuusa Föderatsiooni president, et kas Alexela on praegu siis seni selles rallis lasknud 5-5 ja jätkuküsimus ka, et mitu ringi veel võistlus kestab? Ütleme, laskesuutamine on tõesti väga populaarne ja ma arvan, et Alexela on laskesuutamist toetanud üle 3 aasta ja see investeering, mis on sinna pandud, on kuhjaga tagasi tehtud tõesti läbi nähtavuse edasi ja tulevad ka ju 3 väga tippvõistlust Eestis, ehk et järgmise aasta märtsikuus on maailmakarikas ja aasta pärast hiljem, ütleme, et Eestis esimest korda, kus on ühe olümpiala täis maailmameistrivõistlus Eestis, ehk et enne Eestis ei ole olnud niisugust olümpiala maailmameistrivõistlus, ehk et see saab olema tõesti väga suur sündmus ja tõesti Alexela on kaasas ja toetamas, ehk et see on nagu läheb, ütleme, Eesti rahvussport, number 1 rahvussport on ju eestad seal ja miks meie loomulikult Eesti ettevõtte nagu on selle kõrval. Väga hea reklaam, ma nüüd küsin ikkagi sellega ära, et kas hinnasõjas on 5-5 lastud või ja mitu ringi läheb ralli edasi? Ütleme nii, et kindlasti ei ole, et ma arvan, et nii mõnedki peavad veel nagu trahviringi läbima, et võistlus, ütleme nii, et võistlus, tegemist on vist mitte sprindiga, vaid on individuaalvõistlusega, ehk et mis on pikem distants, ehk et võistlus veel käib, aga vaatame siis lõpus loeme kokku siis trahvilasud ja kes kui kiiresti läbis, et siis tarbija juba näeb seda. No väga kena, ma soovin edu võistluseks. Tarmo Kärsna, suur tänu ja suur tänu ka kõigile vaatajatele, kuulajatele. Kohtumiseni järgmisel korral.